Itu Bang tuh di atas pedot Bang tuh, mudah-mudah banget Bang. Oh, tinggi banget ya. Ah, enggak itu Mang, sedang segitu Mang. Abang kan tinggi kayak menara anu, kayak tiang tuh. Oh, sek itu. Wah, teman-teman, jangan lupa nih bukan sayang, kita koclakin dulu. Tuh, masih Yang banyak, gurih mah. Masih banyak banget tuh sisa-sisanya gedoh-gedohnya. Nah, ini teman-teman aneh gua mah, gua campurin deh pisang. Rasanya wow, luar biasa. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama saya Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, kali ini gue nih karena bareng-bareng tuh ada Bang Kunil nongol lagi, ada Bang Kedung tuh. Alhamdulillah ditemenin nih sama sahabat lama saya nih, Haikal baru nongol lagi, kata kolak baru libur teman-teman. Sekarang di sini rencananya gua mau asruk-asrukan ke kebun, mau nyari bahan makanan buat ntar kita buka nih. Sekarang kebetulan teman-teman nih puasa terakhir nih. Kalau yang puasa final sekarang nih teman-teman ya. Puasa terakhir nih tanggal 20 berapa? 29 ya? Iya. 29 hari teman-teman. Besok udah dikit lagi kita lebaran, ntar malam kita takbiran nih ya teman-teman. Yuk teman-teman, kita nyari bahan buat ntar buka nih. Kita nyari di kebun, kita asruk-asrukan nyari apa kek, nemu cecek-cecek kita ambil, nemu gori-gori kita ambil, nemu nenek-nenek kita nenek-nenek salah. Ya pokoknya apa aja dah, nyok kita ke sana nyok nyari Bang, nyok kita nyari sana. Oh, ini jangan nyari cacing. Teman-teman, di depan ada danau. Rencana kita mau mancing rencana ini. Cuman ini umpannya udah bawa umpan masalahnya. Kita nyari cacing ini. Kalau lihat dari tanahnya nih banyak cacingnya kayaknya nih. Oh ya. Jadi kamera ada. Jadi ciri cacing banyak itu begini cirinya tuh. Nah ini tai cacing nih yang begini nih. Cuman biasanya tai cacing yang begini biasanya cacing kalung. Oh, cacing kalung, cacing merah bukan? Kalung, bukan cacing merah, bukan cacing kalung. Nah, dia tuh banyak tai cacingnya, cuman karena tanahnya agak keras, jadi kudunya Lu digali ngapain? pakai Gua pacul. tunggu di sono, gua mah jalan nyelonong aja. Lah, lu mah doker-doker sini. Iya, lalu nyari apa nih? Nyari cacing buat mancing ntar. Mancing. Buat lauk, buat ntar pada buka. Iya. Emang nyari cacing begitu? Tuh kan. Lah, iya lu tahu aja. Ini apa nih? Nih, ini apa nih? Tuh. Gimana nanti hilang deh tuh. Teman-teman, tainya banyak ini cuman tanah keras. Udah digali ini nyarinya. Ini katanya tai cacing begini lah. Ngeberumus begini tuh. Iya. Kayak batu karang tuh. Kucing Tahu kalung aja itu. udah Bang Unil ya. Kalung namanya. Aduh, aduh. Terus doker terus Bang. Aduh pada rendol. Limo. Wah, teman-teman. Ini kebetulan ini jeruknya jeruk limo. Kalau jeruk limo ini teman-teman biasanya ya nih buat sambal tuh, buat sambal apa namanya? Buat sambal pecel bisa tuh ya. Kalau enggak itu buat pecak teman-teman, enak banget lah kalau sambal limo. Tuh banyak buat pada rendol. Oman gue belum minta sama yang punya ini, Lokman gue ambil aja. Gak ngeri gue dihayo-hayohin. Atau gue dibeledog dari jauh, diserampang malu. Oh, teman-teman pada rendol. Iya. Oh, banyak banget pokoknya tuh. Ada berapa biji? Oman kagak keurus doang ya. Mau balak banget tuh. Rongkop kayak gini. Elah, si kalau mau kayak capek. Puasa nggak lo? Puasa. Puasa tadi minum 2 gelas. Tuh, pergi dia orangnya. Nah. Lo mau nggak ini? Nah, teman-teman capi. Kebetulan di sini mah capi masih banyak banget tuh. Oh, ini masih belatak. Wah, elah. Wah, ada orangnya dalamnya. Ujuk deh pada nyengir aja tuh. Bang, Ya, jeruk teman-teman, nih, Bang. kita nyari lagi sana. Wah, ada yang jatuh tuh. Ayo kantongin, kantongin. Buat ntar kita nyabet bumbu juga. Oke teman-teman, kita udah dapet cacing. Cuman dikit, kita nyoba dulu. Heeh. Karena nggak ada persiapan, doyan cacing. Doyan. Nih, rencana nggak apa? Nggak direncanain sebenarnya ini cacing kalung ya. Harusnya cacing merah. Karena katanya ikan jair. Biasanya ikan jair yang gede-gede, doyannya cacing kalung kayak begini. Yang kecil-kecil. Mana koki kebun? No. Woi, koki kebun. Bang Gedung. Hah? Kita mancing. Mancing. Iya, Nyok. Mancing Udah mana? tahu di bawah situ tuh, danau tuh. Emang mana udah dapat apa? Udah dikit, lumayan. Bisa dapat mancing udah. Mana gue tuh. Tuh. Loh iya tuh dapat Nah. plastik. Wah, teman-teman. Oh, Bang Udil kata ngajakin mancing, katanya di sana ikannya banyak. Nyok, kita coba mancing sono. Nyok. Nyak, mau kemana tuh, Nyak? Mau kemana? Mau ke warung ya? Iya. Yuk, kita mancing yuk. Mancing Ya, dong. ayo sini. Nah ini koki kebun, tempat yang gue bilang tadi, tempat mancing. Cuman gue lupa danau apa namanya, tapi secara sih lihat banyak noh. Orang pada mancing nggak kelihatan sih dari jauh. Tuh ada saungnya, ya. Di situ ada juga maju dikit ah. Maju dikit, ada rakit juga tuh. Kayaknya disewain mungkin. Cuman kita nggak tahu nih di sini ada ikan apaan ya. Kita tanya dulu sama yang suka mancing. Ya, oke kebun, tempat gerak lagi yuk. Oh, di sini Bang tempatnya. Iya. Iya, tempat lega banget, bulakan ya, buset deh. Sampai ngublak-ngablik. Nyok, teman-teman, kata Bang Unil di sini kalau banyak ikannya. Nyok, kita ke sono, teman-teman. Nyok, gas. Yuk ah. Nyok, nyok. Ini Bang Kedung. Ah, teman-teman. Ya lah. Lihat tuh. Temen gua udah pada mancing loh. Dia bawa pancing curang banget. Mana bawaan cuman aring atuh gua agak dibawain siap suwe banget ya. Oh teman-teman, gua udah dapat bambunya tuh. Klimis banget. Biar gua reretin dulu dah. Bagian gua mereka apa gua. Orang-orang mah cakep gua pakai bambu. Kalau kagak kena buat nyogok rambutan aja, Bang. Paman, ntar hasil liatin teman-teman. Pokoknya hasil liatin nih, boleh gue mancing. Pokoknya sama gue mah ikan bandeng gue kena Oh, kena dipancing. agak serok. Dah, dapat teman-teman. Alhamdulillah. No, teman-teman, kita gabung ke sono no. Roman ini pada uplok-uplok banget noh, lihat noh. Lah pakai topi Roman itu ilmu dar mandir, udah kayak calo loh. Baju diangkat udah gerah bener Romannya. Nyok, kita samperin ke sana nyok. Nyok, teman-teman. Oh, teman-teman, aku pada mancing lah, pada ngejongkot aja udah kayak tumpeng. Kita apa? Kita belendongin teman-teman. Ngambek no. Makin kalau orang mancing belendongin galak. Nyok, teman-teman kita samperin. Udah pada ngejongkot ya, no. Ngamuk dia. Dapat udah. Ah, dapat. Belum. Tiba ngejongkot sono tadi. Kata mah mancing asli betul, tambah pada ngejongkot pakai topi ya elah. Iya. Dapat tuh belum? Nih, lihatin joran gue nih panjang bener tuh. Kayaknya udah pro banget kayaknya ya. Tuh, lihat tuh. Put ngorak pas betul. Alah. Asli itu, baru asli itu, asli itu. Teman-teman, katanya kalau orang mancing ditimpukin emang galak lah, bener katanya. Sampai wah, bener galak bener. Nah, teman, Ternyata timpukin. gue mau ikut gabung nih. Sekarang gue mau bikin pancing dulu ya teman-teman. Gue mau rakit nih. Pancing pada di sini. Mana joran cakep-cakep banget gue doang jorannya. Alami. Paling gontok oke kebun jorannya. Kita mojok sebelah sono no. Nah, biasa kok kebun beda sama yang lain. No, sono no. Ini nih teman-teman tempatnya. Tomannya ada tiom dikit-dikit agak tenangan airnya. Ini. Taruh pelampung gue yang anu nih. Kita mancing. Jempurin. Roman langsung sabar. Usuk deh. Tarikannya, ya nyangkut aja coy. Belum apa-apa dah, makanannya nyangkut nih. Soek dah. Pegang kal, mama diambil. Teman-teman, belum apa udah nyangkut aja, ikannya beris banget. Ah, gimana ini kalau cobain? Tarik dikit, mau kenor. Ya teman-teman, mancing laguan doang apa gimana nih ya ceritanya ya? Emang apa, Bang? Ya habis begitu tuh, niat kagak apa kagak tuh. Benang-benang PE, mancing jair benang PE coba itu. Mana ada yang makan. Tapi masih untung kita ditemenin Bang Kedung no, juragan kali. Woi, juragan kali. Dia mancing apa tapa ono? Orang mana tapa teman-teman dia. Mau mancing. Mancing balik. Wah. Tapi tadi enggak teman-teman. Sambaran sih banyak, cuman kecil-kecil kayaknya ikannya. Kecil-kecil ya Bang ya. Masa di Bang asal diangkat, empannya habis. Asal pelampung ampul-ampulan dah gitu. Diangkat empannya habis, ikannya ikan kuntet ikannya berarti. Iya. Yang tadi emang gede di sono Bang no. Gede, iya. Di pasar. Buset. Itu mau nyohor tuh itu mah. Ono koki kebun umbres banget Bang no. Ah, apa yang diangkat sama dia no? Oh, koki kebun no, diliatin dari tadi angkat boleh koki kebun no, nggak Oh, diomelin. Diangkat kena. Angkat boleh. Oh, angkat boleh. Iya, boleh ngangkat, nggak diomelin enggak. Tahu nih, kita baru perdana mancing di sini belum tahu tempatnya bagaimana Iya. di mana. Dan nyoba cacing aja dah. Pokoknya jangan salah cacing mah umpan sejuta ikan kata orang-orang mana-mana mah katanya, iya. Nanti kapan waktu kita balik lagi kemari, kita bawain umpan yang terbaik dah. Iya, betul, betul, Bang. Apa tai kebo, apa tai kuda gitu. Ya, iya teman-teman, mohon maaf nih sebelumnya. Kemarin-kemarin kita jarang nongol, jarang ngonten. Iya, Bang, Bukannya jangan nongol nih ya. Iya, kita bisnis teman-teman. Wah, elah. Main ke luar Iya. negeri kita ke Singapura, bisnis tai kebo. Ya maklum dah ya, mau lebaran. Mau lebaran ada ya. Iya, orderan sono sini sono kita ambilin, kita rambetin dah. Dikit-dikit ge. Sampai ngeramban rambutan kita hajar udah. Bang Kedung gimana Bang Kedung puasanya tuh Bang Kedung? Ini rezekinya lancar rezeki. Mantap ya. Pokoknya mah nggak kerja jadi mah ada terus ya. Iya. Ngalir. Iya. Pokoknya lebaran ini punya daging gitu ya pokoknya ya. Iya, masalahnya kalau lebaran nggak punya daging mah abongan amat. Orang hidup di bang tulang doang, masih ada dagingnya. Gitu teman-teman. Ya, iya. Ilokan tuh orang nggak punya daging hidup. Tapi ini ngomong-ngomong nih, belum strike-strike juga teman-teman. Belum stroke. Jangan kalau stroke jangan sampai ah. Iya, iya. Iya. Iya, belum ada samberan pisan ini. Wah, dapet dia noh. Oh, dapet Oh, dia. ribuan. Waduh. Yang kalah skor jam teman-teman. Yang kalah hukuman skor jam kalau nge-push up katanya. Dapat ikan apaan itu koi kebun? Ya, cereng. Oh, teman-teman, pancing doang cakep. Udah dapat kecil-kecil tuh, udah ada hasil ketahuan. Oh iya. Woi bangun, sekot jam, ayo sekot jam, woi ya. Perjanjian yo. Oh, udah kalah. Yang kalah skor jam, yang kalah 1-0. Sekot jam, sekot jam, sekot jam loh. 1, 2, 3, 4. Yang kalah dihukum. Hukuman yang kalah tuh. Pancing. Lah kecil kok dia, lah kecil kok gua dapet, lu mau kagak ya. Biar kata pancing kayak gini kok, jangan lis. Jangan kalah ya, nyok temenan. Balik lagi kita ke sana. Ya, ayo. Bang, bang, bang. Belum asem ya. Mata kebo juga tuh. Ini buah-buah apa nih? Nah. Tuh buah apa tuh? Itu mata kebo. Mata kebo mata sampi. Ini mata kebo nih mah. Tak kebo juga tuh. Ini manis, nggak apa-apa dimakan. Masa? Iya, manis itu mah. Wah, ada daun jengkol lagi aja tuh. Lah, iya, ini banyak nih. Anak muda-muda banget loh. Ini kita nih. Bang, ambilin bang. Ambil. Bentar, Masak daun jengkol ya. Mantep nih. Teman-teman, tadi gua mancing di sono ya, bujuk deh. Di bang pegakan doang banyak dapat mah kayak kelingking. Bang Udi mancing apa bebuntut. Ngapirin, mancingnya ngapirin, sono ngapirin. Iya, tahu sendiri apaan kalau gua masak cogruhan kayak apa ikan kayak gini, wah, elah kagak beres dah. Gua kagak jadi dah sekarang gua cari daun jengkol aja dah gua masak nih. Dia apa ini kirim? Gua campurin daun asam kretek. Daun jengkol mau diapain daun jengkol itu? Hah? Mau diapain? Ngapain kan ntar dah, pokoknya gua masak ala koki kebon aja dah daun jengkol. Pengen tahu nih teman-teman. Nih Bang, nih apa yang nguyup nih Bang tuh? Apa yang nunuk tuh? Apa merah banget tuh? Mudah bener ini Bang, mudah banget ini. Mudah bener. Yang ini udah lebih enak ya? Apa masih merah banget ya? Iya tuh. Oh, teman-teman, lumayan dapat daun jengkol. Itu Bang tuh di atas pendot Bang tuh, mudah-mudah banget Bang. Itu tinggi banget ya. Ah, enggak itu Bang, sedang segitu Bang. Abang kan tinggi kayak menara anu, kayak tiang tuh. Oh, sakit tuh. Ulet, men. Putesin deh. Udah mudah bener, teman-teman. Tuh. Mudah-mudah banget ya. Enak bener ah. Buat dikulub. Oh, teman-teman. Ada orang-orang. Oh, jangan. Basah dah. Tinggalin ntar bini saya kodoyan. Oh, teman-teman dapat banyak tuh dah. Nih, daun asam banyak banget tuh. Tuh, daun asam kretek. Tadinya kan kita mau pakai itu, Bang. Lah ika mancing ngebutut. Nggak butut. Oh, no, jokinya mandul. Bang pancingnya doang cakep-cakep. Mau pancingnya jorannya 2 meter pakai. Dapat mah kagak. Iya bang. Agak burak pisan dah ah. Agak urus. Lemparannya Ayo, doang, tuh, gue jengkol jauh ya, gua lemparannya. Ngomongnya Daun asem nih. kagak semenggah banget buatannya. Tuh teman-teman, nih daun asem. Daun asem kretek nih teman-teman. Ini bisa dibuat apa namanya? Bisa dibuat rujak juga. Terus bisa dibuat ngilangin amis ikan teman-teman nih. Asam kebon sama bang. Ya, pokoknya banyak manfaatnya teman-teman. Oh, ada ular bebek, ada ular tuh. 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 Lah iya lagi nyengir ular itu. Ular keket, Udah, ah, segini kok asem mah. Udah nyengir. Itu udah dapet sepongke udah itu banyak bener dah. Nah itu dapat sekepelan sini. Ah. Sekarang gua mau ke sawah nih. Gua mau nempok di gubuk sono. Bari nyari tambahan buat campur-campuran teman-teman. Nyok, kita ke sana teman-teman. Ya Bang Unil. Ayo, ayo, ayo. Mas bebek licin banget ngejengkang takut itu kan. Udah ngegecol baik. Patunya licin patunya nih. Kakinya, Ya anjir ini ya. patunya gundul kagak ada batiknya. Patu tadi kita habis. Teman-teman, Lah, kelebu. no, airnya pelaput. No, Kelebuknya mah. orang tadi abis hujan deras nih kidul sono, angin baru gede lah. Sampai kayak gini lihat no air sampai laput, galengannya nggak kelihatan. Bisa nggak kita sono nih? Oh sono, kita sono jajal. Mas bebek. Kagak ada ikan kanjut pisan kalau begini nih ya? Bang, Ada juga. Kemana? Nggak diikan angin ini namanya. Nggak diikan kelebu pisan ini. Ayo korok bancet, mau korok bancet. Teman-teman, kita di gubuk kita ya dapet pinggir. Oh, teh, air kenceng bener. Sampai geluduran. Airnya luar biasa teman-teman tuh. Kenceng bener ya? Air, air medok banget bang. Air bajigur. Iya. Lah ini enak mah tempat lo gabung tuh buat tidur mah ya. Ini ya. Tengah. Alhamdulillah teman-teman, kita nemu tempat saung di pinggir sawah nih teman-teman. Tuh, atasnya ternak kambing loh. Nguang-nguang Sini enak. sebenarnya. Waktu udah menunjukkan jam 5 kita buru-buru nih. Gua mau nyiapin perabotan lu kemarin nih sama bumbu-bumbunya. Ada suara kambing me katanya. Kebetulan saya emang atas ternak kambing loh. Jauh banget. Oh, perabotan gua tuh banyak bener tuh. Apa aja ada. Oh, bumbunya. Ada ulegannya. Teman-teman, sekarang gua mau siap-siap mau ngerendos bumbunya. Bang Nel, Ya. siangin tuh ya. Siangin. Gue gadoinnya kali. Buset, jangan digadoin, lu doyan lu gitu aja. Kayak kambing makan ginian. Krakas, krakas, krakas yang murah suaranya ya. Agak ngomong terenak kalau misalnya lebaran aja. Tahu kejengkolan. Udah montok bola benerin korban. Cabe, bawang merah, kemiri. Nih teman-teman kira-kira jadi apa pengen tahu ini ya? Nah, enak kayak boleh gue mah. Pucuk jengkol, tapi yang udah-udah mah pokoknya itu kita percaya aja dah, pokoknya udah enak pokoknya dah. Nasi masih ada tuh. Kami kena asin lah. Sekarang gue mau nyuci daun jengkolnya teman-teman. Sama kayaknya rada kotor dikit nih. Gue cuci dulu. Nah, cerah dah. Kita mau kucurin minyaknya dulu. Dulu minyaknya. Cukupnya aja teman-teman, jangan banyak-banyak. Ngolok. Minyak mahal. Minyak mahal, bukan apa-apa. Biarin karena orang-orang mau biaran pada nyemur daging, gua mau biarin masak daun jengkol. Masakan primitif. Ini kita makannya pakai tupat apa nasi nih? Ah, yang ada pisang-pisang ada. Pakai lumpur aja. Lumpur, awal boleh. Nasi bawa kagak apa kagak gimana sih Tuh, minyak udah matang. Sekarang gua tublekin dulu tuh ke situ. Wih, nyos. Kan lapar perut dah. Kayak goreng nasi. Kerja wangi dulu teman-teman. Baru ntar kita cemplungin daun jengkolnya. Aduh, apa Nah, ini pokoknya masakan gua di kebun mah. Apa gua dimasak dah pokoknya. Yang udah-udah mah gurih, gurih, Enak gurih, aja gurih, dah. gurih, gurih, gurih. Mulai elok cara gini mah dah. Mulai elok dah. Oh, teman-teman, jangan lupa nih bekasnya sayang. Kita koclakin dulu. Tuh, masih Yang banyak, gurih mah. masih banyak banget tuh sisa-sisanya Iya. gedoh-gedohnya. Ini yang sedapnya begini teman-teman. Yang sedap itu. Yang bikin maknyus. Itu cuek bini gua salah bawa tadi itu. Cari dah. Cuek kita Tumpah, tumpah gedean. airnya. Wih. Malah. Nah, sekarang kita taruhin bumbunya dulu. Minyak sawah ini tuh. Kita Bang Agus kita ceritain aja dia mah. Begitu. Orang kemana tuh tidur kemana tuh dia itu? Bisnis lagi haramannya ya. Bisnis saya dia makanya mah. Oh, udah wangi banget ya bang ya. Iya nih, wangi udah beda, udah berasa wanginya. Taruhin gula putih. Iya, kita aduk lagi, kita ubek-ubek, Oh, ubek lagi. Wew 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 suaranya. Buset wanginya coy. Ikut keloncongan udah ya. Kalau pada teman-teman pada ngebauin udah bilang ngiler yakin dah. Kopi kebun buatannya. Wah, elah pokoknya. Jangan lupa kita kasih penyedap rasanya. Aja rasa no. Kambingnya kebetulan dong berani bau, apa? Bauin wangiannya. Sumbrah banget ya. Iya, roman ini. Eh, Ya, pasti bawa kena. Ya, cukupnya teman-teman. Kita kasih serbuk ladahnya. Ada. Serbuk besi apa serbuk lada? Serbuk besi ya, Bang. Serbuk gaji. Ubek lagi coy. Taruhan terasi sedikit. Lain terasi. Lain lagi penyedapnya teman-teman. Tuh, penyedap dah. Wah, lah wangi terasinya. Wah, bener dah. Sekarang kita ceburin nih daun anunya, asamnya dikit-dikit. Oh, asam dulu. Asam dulu kumaha, Jengkol dulu lagi. biar rasa. Tuh, daun asam kreteknya teman-teman, daun asam kebun teman-teman. Ini dah, air kurang bang. Air kurang. Ya, air kurang. Tambahin. Kita buru kering. Lihat deh. Hidung gua apa pedas baunya. Daun jengkol ya dah kita kabrukin. Wih, mantap. Tuh, Masih pada mau kita sayang. jangan lupa ditutupin. Cepetin. Pada kabur gitu ah. Pakai ini. Apinya udah gedean coy. Lagi dah. Terus. Nah, ini teman-teman aneh gua mah. Gua campurin deh pisang. Nah, ini campurannya pisang apa ini tadi namanya? Pisang nangka atau Pisang pisang nangka teman-teman ya, atau pisang goreng. Oh, tapi baunya pisang nangka. Nangka itu mah. Ambon mah nggak pernah kenyal begitu. Oh, teman-teman, taruhin pisang nangka dah. Rasanya beda. Kita tetek-tetek tipis-tipis. Tuh bing keripik mah. Oke kebun. Oh, ya, bener. Bing keripik kali. Nah kali gitu keripik sama anu daun apa daun jengkol. Pokoknya tenang aja dah. Ya. Masakan aneh. Oh, lu pengen tahu tuh. Penasaran kan teman-teman rasanya apa gimana? Pengen tahu pernah dari sini tenggleng apa kan? Satu aja, jangan banyak-banyak. Jangan. Banyak iya. Jadi penawaran itu toh. Itu jatah gua atuh. Nah, kita kasih tomat tuh, tomat udah naik, udah nyantrong. Udah kayak orang luar negeri, coy. Iya. Makan-makan malamnya pakai pisang doang. Bawang ketinggalan. Nah, tadi mas tajugan, apa karang ringkes bener. Gisut atuh. Jadi kan diaduk pisangnya malah hancur lagi. Aduh, ajugan begitu. Ya kita ini dia. Ya, wangi bener. Ayo kita aduk dikit lah. Ayo teman-teman, kita aduk. Oh. Oseng daun jengkol campur pisang nangka. Wah, lebih agen gue kata apa gue dah. Ya. Ini aneh teman-teman, ini buah aneh. Tapi pisang tapi nangka, mana yang bener tuh? Tebak ya dewek dah. Ini bang disebut pisang nangkanya apa? Karena dia pisangnya nggak gampang apa? Maksudnya kagak gampang hancur. Oh, kakal. Oh, gitu. Makanya namanya pisang nangka. Oh, begitu. Iya. Kalau pisang lain mah gampang cembetrek. Kalau dia mah Iya, kagak. kagak dia mah, nggak betrek dia mah kakal dia mah. Dikolak oke, Iya, digoreng oke, iya. nah digaduk langsung oke. Dijual Dijual mah agak laku, laku tuh ya. Udah matang cembetrek bener. Oh alah, romannya menggoda ini wanginya mah. Sama maghrib lama banget ya. Wah, oseng daun jengkol, pisang nangka. Kita irisin lah tomatnya. Cuci. Air kencang banget. Alhamdulillah teman-teman, udah azan maghrib tuh, waktunya kita buka. Yuk teman-teman, kita buka. Sebelum kita buka puasa, biasa kita berdoa dulu ya bang. Oke. Ayo teman-teman kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kasumtu bika amantu wa birahmatika ya arhamar rahimin. Yuk teman-teman, Ayo, kita teman-teman, buka nih. Kita cobain nih. Minum dulu, minum. Air Minum, bening aja dah. minum. Ya, ada bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oh, bang minum tuh sendok dewek situ. Makanya tuh, makanya air hangat teman-teman, seadanya ya. Tuh teman-teman, menunya karang tuh namanya ini apa? Tadi oseng daun jengkol sama pisang nangka teman-teman. Nih, nyo, mana medok banget. Nyok, kita cobain bang nih, makan. Nyok, Pengen tahu nih teman-teman. Kita makan rasanya sini. Gimana? Buatan koki kebun. Iya, itu. Bismillah. Nah, rasanya mantep banget teman. Daun jengkol rasanya Wow. agak sepet-sepet sedikit. Nah, Terusnya pedesnya nih mantul banget. Ada asam-asamnya juga. Ada pisang nangkanya. Wah lah, gurih banget teman-teman. Rasanya wow, luar biasa. Mantap. Aduh. Bagaimana bang? Rasanya bang? Luar biasa pokoknya. Kok apa kok gua olah bang? Udah batuk gua, pedes banget. Belum cabe lu. Nih, pisangnya masih utuh tuh. Biar mau polok lo. Apa yang ngepuri banget? Ngapa enak bener ya? Deh, pokoknya. Boleh siapa masak, Luar Bang? biasa. Cedang koki kebun udah. Percaya mau koki kebun medah pokoknya. Sampai buket banget teman-teman. Minum, minum. Mau nyobain ah, gua kagak peduli. Tuh, kamera sih lo. Tuh. Tukang kamera tukang nggak keduman. Kehabisan lagi ya. Kapiran lagi ya tukang kamera no. Ya kan? Wah, lah. Bagaimana rasanya? Macem-macem. Macem-macem. Manis, Iya. pedas, Pedas, gurih, asem. agak sepet-sepet dikit. Sama juga jengkol tuh. Jadi teman-teman, kalau kita rajin makan dedaunan, biasanya mah darah ada pahit, ngedarah manis. Jadi sama nyamuk rada jauh nyamuk tuh, nggak ada doyan nyamuk. Karena darah kita nggak darahnya darah amis. Ya, darah pahit-pahit dikit. Ini akibat mancing kagak gagal. Nggak dapat apa-apa. Dapat 3 biji. Kecil kecil-kecil banget. Katanya kalau dia dapat, wah, oke, gua ikutin. Boro-boro dia mau dapat. Kagak dapat pisan. Bang dia mah tampilannya mancing cuma pau doang tuh. Cuma lagu doang, sebaku doang. Lagunya. Lagu doang. Mancing doang cakep. Kalah sama bambu. Kalah sama bambu kering. Kalah. Enak banget ini mah. Makan bak tiktok bener. Pisangnya gue polok di kita. Udah kegelapan di pinggiran sawah kita nih, selai kalah. Ini pisangnya karena pisangnya mateng nggak diolah, kurang tapi enak teman-teman. Tapi kalau pisang yang udah digoreng bareng ini, rasanya beda. Teman-teman boleh nyobain di rumah dah. Iya, pengen tahu udah tuh pisang nangka yang penting, jangan pisang Ambon. Rasanya beda. Lah, cepet teman datang ke Lara ya. Nah, dikit bikinnya. Tadi itu bukan diambil semuanya, itu sepuun. Don. Kok domelin orang punya lumayan. Kan kalau semuanya tuh anu pak keras. Wah, daun pada tua. Ini kita udah kayak ular keket makan daun mulu. Tuh enak letak tuh. Tukang kamera gua doyan banget lagi. Enak bumbunya. Atom. Kalau bohong ini emang enak. Enak. Enak tangan pada jadi latin tuh. Belum dah, kasih di mulut aja belum cuci tangan padahal gua. Ayo gua serok. Besok gua gorengin daun kelatang biarin. Bumbunya gua serok. Wah teman-teman, sekarang kita takbiran ya. Puasa terakhir nih teman-teman. Iya. Ya udah penutupan, alhamdulillah dah teman-teman. Ntar kita ngucapin lah, jangan lupa tuh buat teman-teman. Nah, iya tenang aja, Pasti. makan gua belum kelar. Enggak kandas. Cepet enak kayak kita ya. Masih di mata doang. Tengah habis saya. Tuh. Gua nyogro agak enak. Terus masih dapat lapar. Minum. Bagusnya bakas motor kangkung nggak apa-apa. Ini 2 biji polok tuh, pisang itu nih 2 biji polok. Ah, polok sayang. Udah gua 1 biji tuh, sampai begak banget tuh. Mana panjang banget kayak tronton. Mantap ya pisang gua. Ya kalau pemain bola pada makan pisang, Bang. Oh iya. Mau cakep. Oh, cakep, Bang. Kalau dia mah bukan apa-apa, dia dol. Cabe. Semangat ah. Dah. Udah kenyang. Pengen dari tadi pengen nyomot tapi nggak enak dia lagi. Anu buat nomornya no ya. Jogro nggak apa-apa. Kenapa rasanya nih? Aduh. Asli nih, enak bener serius dah. Tangan gua belum bersih. Sayang. Ah. Kumat dulu kameranya. Bang kamera gimana katanya sini? Ya. Alhamdulillah ya teman-teman, nih kita puasa kita pol nih sebulan penuh. Alhamdulillah ya buat teman-teman dimanapun berada ya, gua banyak-banyak minta maaf ya, tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Luas-luasnya. Sama aja. Oh, iya, lebar-lebar. Pokoknya apabila ada salah kata dalam pengucapan selama ini atau perbuatan saya, tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya buat teman-teman saya juga nih ya, apabila suka bercanda gitu ya. Iya, sama-sama. Ya, tukang kamera nih. Iya. Ya, bukan pintu maaf ya. Ya, Bang Munil ya. Iya, sama-sama sama-sama. Kita juga di belakang, kita iya. Iya. Kendung. Iya, itu. Terusnya apa namanya? Buat teman-teman kita semuanya ya dimanapun berada ya. Iya. Kita minta maaf. Terus Iya. kita ngucapin abang nih. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Selamat Hari Raya Idul Fitri buat teman-teman yang merayakannya dimanapun berada. Selamat apa namanya? Minal aidin wal faizin. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ketemu lagi nanti. Udah. Habis lebaran. Udah dah ya. Oke teman-teman. Kita tutup aja dengan udah. Ya udah. Ya, apa udah tadi? Udah, Matiin lah. Lo gue bingung. Apa udah?